A sidi lmir, kkes aɣilif, pas de problème, nemyussan nekk yid-k, yeɛni melmi d ass-a. Ah, maɛlic, maɛlic, yelli-k garantie attan ad tawi isem mmi-s n tmurt, ha-t-a tucbiḥt akk n teqbayliyin, pas de problème. Kkes aɣilif, kkes aɣilif a sidi lmir, pas de problème. Tanemmirt, a tikkelt nniḍen ad nemɛawed, yak? Ya fi laman, ini-as i yelli-k ad tessewjed iman-is, ad theggi iman-is bien, très bien, yak? Ɣas d akka cwiṭ lbiftek, tasa. Ha? Ṣaḥit, tanemmirt, ttaqsaɣ, tanemmirt. Pas de problème, ṣaḥit. I bu uqerruy n texsayt-agi tura wissen ma yexma ayen i d as-nniɣ. Azul a Belɛid, amek? Tefriḍ-tt-id neɣ mazal? Sawleḍ-as i Tafat Usirem, sawleḍ-asent akkit i les influenceuses akkit, tiqbayliyin akkit. Rrant-ak-id. Ah, bien, bien, bien. Akka, hḍer-asent akk gentiment, ẓer amek yak. Akka ad d-asent à l'événement, ad filmint, bien, nsali la visibilité, teẓriḍ akk amek yak. Tikkelt-agi ad neḥwiǧ, ad ten-neḥwiǧ akkit, aseggas i d-iteddun, ad neḥwiǧ azgen kan, wayeḍnin, ciṭuḥ, ciṭuḥ, ad nuɣal ur ten-nettiḥwiǧ wara akk. Ad neḥwiǧ kan la visibilité, asmi ara d-nsali bien la page neɣ très bien, ad nesɛu les followers, ad nesɛu après nutni dayen, yak. Voilà, hḍer-asent akk s leɛqel, awi-asent-d akk ujerbaṭ akkagi, wakken bien, yak. Jasnu takkunni rjemmaɛ. D acu i yebɣa daɣen bu uqerruy n texsayt? D acu i yettewkin? Belɛid! Ay, tefriḍ-tt-id? Bien, ferḥeɣ, ferḥeɣ. Les sponsors-nni daɣen i k-id-amek? Les sponsors, les sponsors. Tergel-as-d akk yid-sen, wa, teẓriḍ akk i tilaq-nni ad ɣ-d-fken akk, ad ɣ-d-ɛawnen akk idrimen, teẓriḍ akk ilaq ad ɣ-ncummer, yak. Ya, si akkagi, efk-asen akka cwiṭ n lcifra akkagi, neɣ meqqraḥen, nekkni ad ngonfli, nutni ad ṣubben akkagi, ad ɣ-d-ugar ciṭuḥ idrimen, ha-t-a. Ad nawi les vacances, ah, nawi les vacances. Nruḥ ar tmurt. Ah, nniɣ-ak a Belɛid, daɣen akka-d tiqcicin-nni akk ara d-yasen akken tura. Tesfehmeḍ-asent belli akka-d ilaq chaque le week-end ad d-asent, ad nxemmem akk les essais, a sidi, bien, a sidi, belli tiqendyar sɣur-sent, mačči sɣur-neɣ, llebsa. Yak, sefhem-asent akkagi, nnan-as, axaṭer aql-aɣ tura ndébuti kan, financièrement ur nezmir ara akkit. Ha-t-a ma d lmakla, ad nẓer daɣen akka-d lmakla, ad d-nnadi kan akka lbeɛḍ, akka les snacks kan dagi kan, ad ɣ-d-ixedmen un prix kan daya, lbeɛḍ kan n Leqbayel i izemren ad ɣ-ɛawnen. Ad s-tnini zeɛma ur d-nawi claḍa, ilaq ad tḥadremt la taille-nkent, ad tilimt bien, ur tessaẓayemt ara, yettsemma nxeddem akken akk tigi ad nxeddem akk, tfehmeḍ-iyi? Isem-is, ah, Belɛid, raju kan, sɛiɣ double appel, raju. Semḥ-iyi, ad ak-d-ɛawdeɣ. Acu-t akka numéro-yagi da? Allô? Ah, Fatiḥa, amek tettiliḍ a Fatiḥa, ça va? Ah, ça va bien, i kemm a tasekkurt? Ah, ça va. Ah, iluɛa-yi-d seg lina akked baba-m, neẓra-ken yid-s, a sidi, bien akkit. Ah, ha-t-a, en tout cas, pas de problème. Mais lɛeb-itt-id, xdem akk les efforts, bien, a sidi. Ha-t-a, els-d akk bien, qɛed akk iman-im. Concernant isteqsiyen, les questions, ad tent-id-ceggɛeɣ, mi tent-nessewjed kan en avance, kag ad taliḍ umma tessneḍ kullec, ad teẓreḍ akk, zeɛma ad d-tqableḍ les réponses à peu près, acu tzemreḍ akka gina, iwakken akka-d les juristes-nni ad d-nawi akkenni, voilà, sinina, tagi bien. Et ha-t-a, en tout cas, pas de problème, sefhameɣ akked baba-m. Kkes aɣilif a Fatiḥa, yak? Ṣaḥit a Fatiḥa. Ihi, ara pari. Ṣaḥit. Oh, kteb ara akka deg yisem-iw deg tilifun-im, yak? Akka lbeɛḍ n wussan ma zdat les candidats-nni nniḍen, ma yella ceggɛeɣ-am-d message, sawleɣ-am-d zdat-sent, neɣ akka ur d-ittban ara yisem-iw, yak? Xas kan maman de, neɣ papa de, neɣ akka i iban. Yak? Akka, tanemmirt a Fatiḥa. Tanemmirt. Belɛid. Ah, d yelli-s n lmir i d-yessawlen, obligé ad s-répondiɣ, Ttfakkareɣ kečč en attente wala ad tt-ǧǧeɣ nettat ad tettraǧu, neɣ ala? Ẓer les projets nneɣ nekkni d acu i nebɣa deg sya zdat, yak les salles baṭel, ad ɣ-d-ɛiwen ciṭṭaḥ la mairie, tfehmeḍ-iyi-d akk amek idrimen, a sidi, mak. Ah, obligé, obligé. En tout cas, tura akk lecɣal-agi tura i ak-d-nniɣ akka gina, ad nemsefham, nekk aql-i tura deg umikru. Aql-i ttceggiɛeɣ akk les mails akk i t-ilaqen, ad ẓreɣ akk ciṭṭaḥ à peu près. Anta la salle akk i d lɛali d tameqqrant, ad ɣ-tt-id-tefk la mairie. I hata. Ur tettu ara akk tura ayen i k-d-hedreɣ, yak ad yeqqim gar-aneɣ, yak. Ad iyi-d-tsawaleḍ zdat n walbeɛḍ nniḍen. Yak. Ah, ṣaḥit a Belɛid, akka ad d-uswit a Belɛid. Ṣaḥit a Belɛid. Qerruyt texsi. Coucou, azul, azul fell-awen. J'espère que vous allez tous bien. Alors, je suis très très contente et je suis vraiment ravie. Je remercie infiniment tout, tout le public i votin fell-i, toutes les personnes de mon entourage qui m'ont soutenue jusqu'à la fin. Franchement, je suis très très contente. Je suis émue. Tanemmirt aṭas aṭas akkit i teḥdayin daɣen i k-id-yellan akked-i. Ad sent-iniɣ maɛlic ma mačči tikkelt-a, la prochaine fois d kunemti ara yawin isem i tmurt. Tanemmirt, ḥemmleɣ-ken akk a Leqbayel. Bla ma ttuɣ, tanemmirt akk widak akk ivotin fell-i di la page n Facebook. Tanemmirt. Ṣaḥa akka tagi tewwi arraz. Wa baba, acu d akka wwi? Qu'est-ce que c'est? What is this?